Aseggas, 12 wagguren, 365 n wussan, nesɛedda-d s tmeddurin yemxallafen. Acḥal i d-yeḍran deg wakud-agi? Nennecraḥ, nettru, nefṛeḥ. Yiwet yiwet, ad nebdu si Yennayer n Yimaziɣen. Yennayer 2973 Imaziɣen. Aḥeqqa, ma yella nekkes-d 2023 seg 2973, ad naf aseggas n unekcum n Cacnaq ɣer Maṣer, ad naf 950 iseggasen. D leḥsab n Yennayer. Yennayer d seksu d uyaziḍ, tẓidanin, d umur n yeɣriben, yers-d ɣas nutni ulac-iten. Si Yennayer ɣer Furar. Furar d lmut n umusnaw, Dda Lmulud At Mɛemmer, n Tewrirt yettwattun, tabrat i Muḥend Azwaw ɣef tmusni, ahat alamma d qabel ara taweḍ. Meɣres, d tafsut d ijeǧǧigen, d tafsut n Mulud Ferɛun, win i s-yennan, ruḥ d asawen, in-as nekk ur ugadeɣ ara. Ad yuɣal umeksa d aselmad. Ur yelli lmuḥal, ma yella amdan yefka leɛtab i yiman-is, ad iḥemmel kan akal d yidammen, la terre et le sang. Dɣa ad yali akk iberdan yessawnen, les chemins qui montent. Yebrir, n tefsuyin, n Mumuḥ. Ahat yiwen wass ad nesɛu tafsut tazegzawt am leǧnas merra. En attendant, nesɛa snat, yiwet n Yimaziɣen, tayeḍ d taberkant. Magu, nmekta-d Yidir, iruḥen anda Yidir i lebda, seg Wat Leḥsen alma d Lpari, cennun Baba Inuba, ad nesdendun Yidir, cfiɣ amzun d iḍelli, mi d-yewweḍ wejrad tara, ccerq lɣerb yeṭṭeggir, adrum ur yezmir ara. Ɣas asmi d-luleɣ, iɛdawen ur d aɣ-bɣin ara, yes-i tferḥeḍ mi meqqreɣ, tuɣ teftilt di Tmazɣa, yal mi ara necnu Yidir. Tamazɣa d tamurt anda ttmeslayen tamaziɣt, anda ttesɣarayen daɣen, am wakken yexdem umaswaḍ n yiɛeṭṭafen, Dda Mhenna Budinar, ismuzzuɣen ula d lḥenna-ines d warrac imecṭaḥ. Ɣas yeǧǧa-yaɣ di Ṭubar, maca yal aggur nettales-d i yisurifen i d-yeǧǧa, yettader-it-id uxeddim-is. Di Magu daɣen i iruḥ Karim, Tiziwar. Yugi zzher, yugi lmektub yuran, yugi zzman. Ay ul ma tḥezneḍ. Di tlemmast ad dduɣ gar-awen, ay ul izedɣen wurfan, ddwa i lehlak-ik d ṣṣut n ṭṭbib n leqṣer, aẓawan-is fessus. Farṣet ussan yelhan d zzhu gar tezyiwin-nwen. Anef i wayen iɛeddan. Ur terriẓ ur tkennu, d taqbaylit i lebda, d taqcict yeṣfan, d taqbaylit yeɣran. Ma d win tt-yesɛan, ad yettu lemḥan. Maca ilaq ad yesɛu leɛqel. D azal terriḍ i teqbaylit i d ak-terra nettat. Yunyu n Lwennas, am yal tikkelt, abrid s axxam-ik yergel. Ula d wid ilulen deffir lmut-ik ḥemmlen-k. Aṭas n temsal i ɣef ur nemsefham ara, siwa yiwet, belli nḥemmel-ik. Iɛreq-aɣ ubrid. Tikwal yettban-d, maca iḍul. Maca nezmer i wurfan d ṭṭiq, nezmer i yal d lmeḥna. Taluft-nneɣ d acewwiq, tettarra d uḥdiq bnadem ur nesɛi tasa. Nekkni nettleqqim lehdur, alamma yessen weqrur d acu i teswa tmurt. Di yulyu, tendeh tmest, nɣaḍ ula d lebḥer, d netta dɣa i tt-id-yerran, tili ad ntɛen waman, ad rɣen. Syin, timest n ddukla-s texsi, tazemmurt neẓẓa-tt tefka-d imɣi, deg-s cmumuḥen-d widak nḥemmel, widak i d aɣ-yeǧǧan, iman-nsen di talwit, tama n tzemrin-nneɣ, n yimusnawen-nneɣ, seg yiɣiɣden-nneɣ ad d-nɛiwed talalit, de nos cendres nous renaîtrons. Ɣuct d aggur n lemɛawna, kkrent-d akk tɣaltin, wwḍent tacemmaɛt yerɣan, ula d wid ur yemniɛen ara ilindi, ruḥen ɣer wid ur nemniɛ ara aseggas-agi. Ččuren urawen-nsen d lkuraj n tlawin tifeḥliyin iteddun ɣef tirgin ḥafi, qqaren-asent timesdurar. Ctamber nuɣal s aɣerbaz, nebɣa-t d azedgan, icuba dduḥ deg i d-nekker. Nettargu iselmaden am imawlan, d yimawlan am atmaten d yiselmaden, afus deg ufus, ad ddun ɣef tarwa, acku ma yella nekkni njebbed si tama, tama nniḍen ijebbed webrid, abrid d izem. Tuber, icennef-iyi sseɛd-iw tafsut, la yettgalla deg-i ur ḍsiɣ, simmal ad tent-id-yessugut, iruḥ Dda Crif Ḥamani, nettemsmuqal am win iṣerɛen la d-yettaki, qqareɣ-as tagi d targit, nekk d ṣṣeḥ ad targuɣ, ur d as-qqarewt ǧǧiɣ-ken, teẓram ur tt-xeddmeɣ ara, ur d as-qqarewt tettuɣ-ken, imi d lmuḥal, d lmektub i d-yessawlen, d mlḥeq i d-ileḥqen. Lekfen amellal d imeyyaten n wulawen i iḥemmlen Crif Ḥamani akk ttrun. Unbir, aggur n Kamal Amẓal, l'étudiant yebɣan tafat, iruḥ ad iɣer, yezzi-d deg usenduq, maca i lebda, medden cfan i win yugin tebrek, mmi-s n Tiferdut. Unbir n Smaɛil Yefṣeḥ. Fell-as i yecna Lwennas yettseggix wul-iw, imi 31 n wussan kan ɣef tmeɣra-ines, yuli s igenni, gar yitran. Ma d nettat, teǧǧel ur d-yewwiḍ lawan. Maca udem-ik muḥal a gma ad yesfeḍ, ɣas zzman-agi ad iyi-yerkeḍ, ḥsu ur d-ttadreɣ wayeḍ, ula s tmara, ɣas gar wallen-iw ass-a tɣabeḍ, deg wulawen-nneɣ ad teddreḍ i lebda. Dujember, d tiɣilt n Zeddak, d tin n Meqqran, n Meqqran, n Meqqran At Umeqqran n tiɣilt Umadaɣ. Yiwen n Cabḥa, wayeḍ n Dehbiya. Yiwen d baba-s, wayeḍ d mmi-s. Deg Meqqran iruḥen, yezzi-d Meqqran d-yuɣalen. Win yetturaren deg ubrid d Meqqran, maca mačči d mmi-s n Meqqran, ɣas ma baba-s n Meqqran d Meqqran. Tagi ilaq ad tt-teɣrem. Yettruḥu useggas, yettuɣal-d wayeḍ. Aseggas ameggaz.